Rusiyede qanunsız surette tutulğan mühbir Roman Suşçenkonıñ imayesi işke qoşulacaq yañı vesiqalarnı azırlay. Bu aqta ukrainlerniñ adliyecisi Mark Feygin bildire. O, jurnalistniñ apiste bulunuv müddetiniñ aprel otuzında bitecegi aqqında hatırlattı. Dekabr ayından Suşçenkonıñ işi boyunca taqiqat areketleri alıp barılmağan edi. Şunıñ içün nevbetteki mahkeme toplaşuvında imayesi onıñ cezasını ev taqivine deñiştirmege talap etecek ola. Mark Feygin bunıñ ile Moskvadaki ukrain konsulı Gennadiy Briskalenkoğa işke irişimni açmağa talap etecektir. Bundan evel bu talap sebepsiz red etilgen edi. Hatırlatam, sentâbr otuzında Moskvada FSB Ukrinformnıñ Frenkistanda çalışqan mühbiri Roman Suşçenkonı tutıp aldı. Onı casulıqta qabaatlaylar. Kiyevde qabaatlarnı red ettiler ve jurnalistniñ tutıp alınuvına onıñ ihtisasiy faaliyetini sebep olğanını aqqında bildireler.